kepada puisi. Terima kasih telah lahir, hingga kata dari suara jiwaku mengalir. Tak lagi membeku dalam diam, bahkan ketika luka membuatku tenggelam. Hadirmu melahirkan diksiku, wujudmu menyempurnakan aksaraku, keberadaanmu menciptakan istanaku, yang kini berdiri megah dengan nama besar Istana Kosmik. Dan melalui dirimu, Tuhan berikan aku kekuatan magic. Setiap kata yang kulepaskan laksana sihir, dari tubuhmu suara kataku mengakar. Melalui nyawamu aksaraku membara, hingga kini sempurnalah para antariksa. Tetaplah ada meski dunia tiada, hiduplah selalu meski jagat raya binasa. Rotasi waktu akan menjadi jejak kisah semesta, melalui dirimu yang berwujud puisi dan melahirkan diksi-diksi. Aku adalah pengukir kata, pengumpul aksara, perangkai cerita, dan kau adalah wujud dari kumpulan setiap kata. Selamat Hari Puisi, tetaplah rangkai kata dan puisi. Abadikan puisi, dan jaga puisi tetap suci, agar tak jadi alat retorika politisi. Buah Karya, Tinta Emas, 28 April 2020.